Очамчыратәи ашкол-интернат еиҭашьақәыргылан ахархәарахь ианрыҭаз араҟа аус ауан акомпиутертә класс. Аха уи аахыс иҵит 15 шықәса, акомпиутерқәа ԥхасҭахеит, аҵаҩцәа рхы иадырхәартә алшара ыҟамызт. Аԥсни Урыстәылеи рҵара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ааигәа ашкол иазааргеит ҳаамҭа иақәшәо акомпиутерқәа 16. Иара убасгьы, зхархәара акыр иманшәалоу аинтерактивтә ӷәқәа ҩба. Интерактивная доска и 16 компьютеров. Мы подключили, установили. Сегодня у нас будут проводиться уроки, естественно. Изучаем Word, Excel, будем дальше обучать детей. В принципе, интерактивную доску используем как обычная доска, whiteboard называется. Также можем находить какие-то онлайн-уроки через интернет. Вот, например, ручка. Можем выбирать, также и удалять. Также и очищать. То есть очень удобно в использовании. Сейчас мир технологий у нас, все дети любят в телефонах сидеть, поэтому им очень нравится, с удовольствием изучают любой предмет можно, не только информатику, можно также и биологию, химию, физику и так далее наглядно показывать детям. И больше они наглядно больше запоминают, чем, естественно, читать книжки и так далее. Это уже как бы прошлый век, и, естественно, детям намного интереснее изучать, запоминаются. Акомпиутерқәа зегьы аҵара процесс маншәаланы амҩаԥгаразы иахәҭоу апрограммақәа рыла еиқәыршәоуп. Акомпиутер ҿыцқәа ҳамҭас ршкол иахьарҭаз аҵаҩцәа даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳара арҭ акомпиутерқәа даараӡа иҳахәеит, арокқәа рзыҳәан апрограммақәа еиуеиԥшым ҳҭалоит, еиуеиԥшым адыррақәа ҳауеит, иаҳҵоит аурокқәа рҿы. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абарҭ акомпиутерқәа ҳзаазгаз, аҳамҭа иҳарҭаз. Ари акомпиутер даара иҳахәоит, априложениақәа ҳнарҵоит ишаҵатәу, апрограммақәа, ну, акомпиутер аҿы аусура шаҭаху иаҳнарҵоит. Акомпиутер ада уажәы хәыҷык иаҳа иуадаҩуп, избанзар ара иаҭаху зегьы иманшәалоуп, иаауртуеит, иуҭаху зегьы азҵаарақәа рҭак ҟанаҵоит, убри азыҳәангьы даара иманшәалоуп. Иара убасгьы ашкол-интернат ҳамҭас иаҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи иҷыдоу арратә операциеи рфырхацәа рфотосахьақәа зну аӷәқәа. Дара ирнуп иаазыркьаҿу анысымҩақәагьы. Аха аҵаҩцәа алшара рымоуп аҭел рхы иархәаны еиҳа инарҭбаау аинформациа аилкааразы. Иҭахақәаз, зхы алазырхәыз, иҭахаз Подвиг Владимира Арашба ҳәа ибиографиа зегьы абраҟа иануп, уа дгыланы телефонла иуаҳауеит, абри зегьы абрахь иуаҳауа рбиографиа, ишҭахаз, Асовет Еидгыла аҳәынҭқарра амаҵ шазыруаз, аӷа ишиҿагылаз, ишеибашьуаз, абри зегьы, аҭоурых зегьы абри иануп, абраҟа ижәбоит, абраҟа ианнадыргылалак, зегь уанаҳҳәоит. Абригьы ҳамҭас иаҳзааргеит. Апрезидент игрантқәа рфонд абзоурала ашкол-интернат ахыбра аҭыӡқәа руак аҿы иҭыхуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атематика зныԥшуа асахьа. Иара ус баша иалрымхӡеит, ишдыру еиԥш, лаҵарамза 10 рзы иазгәаҭахоит Аиааира ду амшныҳәа 80 шықәса ахыҵра. Абри ашколқәа зегьы рҿы иара планла убас иҟоуп, араион цыԥхьаӡа ашколқәа зегьы рҿы абас еиԥш иҟоу асахьақәа ркыдҵара. Аха уажәы ҳара насыԥс иҳауит, раԥхьаӡатәи асахьаҭыхра ҳара ҳҿын иҟалеит, хымш-ԥшьымш ирҭагӡаны абри ижәбо асолдаҭ, ари еицырдыруа асахьоуп, 80 шықәса еицырдыруа асахьоуп, абраҵәҟьа ҳара ҳҿы иҟарҵеит, ахәыҷқәа даараӡа ирыдыркылеит ибзианы, абра иааганы ахәыҷқәа акласс сааҭқәа анымҩаԥыргогьы, иара 80 шықәса аиааира иазкны имҩаԥырго акласс сааҭқәа абра иааины ахәыҷқәа идырбаны, аҵакы раҳәаны, акласс сааҭқәа амҩаԥгара ҳалагахьеит. Абас ала, ҳаамҭа иақәшәо аҵара процесс ахьымҩаԥысуа ашкол аҟны ахылаԥшра ҷыда амоуп аҭоурых, уи аҵаҩцәа разхьарԥшра, аԥсадгьыл абзиабара, ашкол хәыҷқәа рылааӡара. Алиас Корсаиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.